Omonyabiasara omogongo abue chiombe ngokora chiombe. Aiga ase echiro yaito ya mogongo tobwate obokong'u obonene sana. Egento egetang'ani, chinyomba chi'obochenu ntobwati. Gavana abwenerete korigereria ng'a nonya nere bwoye nkogenda are abageni gochia bare bwoye, banyora chinyomba echi chi'obochenu. Egento gia kabere, etogotwerwa aa buna intwe abanyabiasara be chiombe ntobwati egetii ase ane bono tokomigana, etacha nere ororo. Igo nebwenerete gavana arigererie ase agotobeka buya, twagachire buya naintwe ase tokobera buya, chibesa echi chiaito naintwe ekegera torore ase chigokora egasi gochia. Bono iga etosumbogete, buna bono iga embura korwa mambia yaengete, oo twaengete nigo twaenga amakori ime ase eng'encho iga iga ase tokobera. Igo bono gavana, tiga akore egasi eyio akore egasi ere boronge, arosie echiro ere boronge, anyore egetii ase agache ase are boronge, amanye koansa gokora echoko. Onye tari kobeka ase ebinto bire boronge, choko teri mogongo aa. Anasema yeye ni taa itakuja kutuwakishia hapa, hatutaona uwakawaka mzaa waka hapa. Saa hii unaona pikipiki ndio hii inasururu hapa kwa barabara, wananchi pia wanauza ng'ombe zao, hakuna nafasi wanaujia. Kwa nini yeye kama gavana akuji hapa asikie wananchi wako na vilio gani, ndivyo asaidiwe kwa, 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 kwa njia ingine ya, ya wananchi hapa wakae pikipiki. Maneno ngine hii ni ingine ile anatutanganya na kazi yake tumeona hakuna kazi ataweza fanya. Kama yeye ni mwanaume wacha akuja hapa asikie wananchi wako na shida gani. Akae na wananchi. Asikie hii ng'ombe apande mpangilio ya ng'ombe. Sasa kama hii magari ingine na katika breki hapa inataka kusumbua wananchi wengine hapa kupadawa watu. Hiyo ndio biashara tunaweza fanya hapa na, na, na sisi tunazunguka. Na wengine wanatembea na mandege ma njia zingine. Kama hawajui kazi, tuko tayari, tutawamulika na tutawapeleka nyumbani haraka sana. Samaria tangorokwa Meshaki Mose korwa Bobasi, omwana bw'erisabiki ri'eredio. Intwe buna abanyabiasara ba Mogonga ntwabwate complain igoro y'echiiro ya Mogonga ekiagera gere enchafu yebwate obochafu. Number two chichuba chi'amarwa nabo chigosiarwa echiiro maate iga aria, eyio etakeire simba arete ekeregita keria oboboria obochafu kerusie obochafu baande bachie gotuguta. Number two emetaro ere iga iga getichete, chipikapiki chioka chigotuchanda epaara ekiagera echiiro eye egere enke echiiro echiombe egere enke. Igo bono tware goteba iga, ekomiti y'echiiro na abanto barue ecounty bakwane bagambire baigwananire gwanchera mambia na mambia ende bache baanse korosia echiiro eye. Igo bono ntitwaisanekire lakini ewiki eyemo tokoa ecounty ebwate eanse korosia echiiro egere echiiro ebe ensafi, chiombe chibangwe ase chikobera ne chimbori chibangwe ase chikobera. Mbuya mono, oyio nomwana bwe Elimesha Kamoso korwa Basikionyo, naro nabwate nainche.